Yesu Giduc ih hnoi cuotv seix. Ih hnoi Yesu njiec taux baamh gen, weic lungh ndiev mienh Njoux Ziouv cuotv seix. Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh, laengz zingh dorh jiex haaix lungh zaangc Diex, bun ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih, siex jienv ninh nyei ndoh Dorn Yesu njiec naaiv baamh gen weic mbuo nyei zuiz. Yesu Giduc ih hnoi cuotv seix, ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Ninh cuotv seix weic njoux mbuo zuiz-mienh. Zuangx Giduc mienh lomh nzoih njien-youh, baaux nzung ceng Ziouv Yesu cuotv seix. Yesu yiem tin-dorngh njiec baamh gen, njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Yesu Giduc ih hnoi cuotv seix, ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Ninh cuotv seix weic njoux mbuo zuiz-mienh. Zuangx Giduc mienh lomh nzoih njien-youh, baaux nzung ceng Ziouv Yesu cuotv seix. Yesu yiem tin-dorngh njiec baamh gen, njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Taux ziangh hoc loh. Maiv hiuv duqv meih mbuo yiem Facebook nyei oix mangc wuov jiex nzaangc bun fai mangc yie. Zuqc naaic dangh meih mbuo, mbuo gorngv waac yie mv haiz. Baengh orn muonz oc, meih mbuo yietc zungv daaih ziex laanh yaac mv bei. Duqv nduov laanh nor, laengz zingh oc. Nduov ga'naaiv. Nduov laanh naaiv, yie bungx deix nzung bun meih mbuo mangc. Meih mbuo haiz nzung nyei saah? Mv haiz nzung niaa, fin-saeng aac. Hnangv nor. Mv haiz yaac buatc faang ga'naaiv, mv ga'naaiv yie bungx nzung bun muangx mbuo mv haiz, mv baac yie la'dunh mbuo haiz nyei nyei. Yie haiz nyei oc. Yie haiz nyei. O, naaiv naaiv bun cing gauh wuov dauh naaic ninh mv muangx, ninh se ninh mv haiz naaic. Buatc mv deix fangx nyei fai? O, fangx buatc nyei mv baac nzung yie mv haiz. Meih mv koi haah? Wuonh Fouv mbuo haiz nzung nyei, jaa haiz nzung qiex nyei. Wuonh Fouv mv daaih oc. Yie haiz nyei, yie bieqc haiz, hinv haiz lorz nyei ziangh mv hiuv. Mbuo bieqc zaih mv baac lorqc. Lorz zeiz aqv, mbuo bieqc zaih hnangv naaiv haiz laah, bieqc zaih mv haiz lorqc. Yiem mbuo mv buatc norm fangx, kuaaiv fangx mv buatc. Buatc nyei oc. Naaiv yie haaix norm jiu-baang? Naaiv Zanc-Fin fin-saeng jiu-baang oc. Nqa'haav daaih naaic mv haih haiz loh. Nqa'haav daaih aengx haiz nor, gengh mbuoqc horngh loh. Ih muonz daaih zoqc ga'naaiv maaih ndoqc siec hietc laanh mienh hnangv niaa. Ih muonz yie oix bun leiz-baaix nyeic, leiz-baaix nyeic wuonh kuon daux gaux duqv nyei oc. Wuonh kuon mv ko lo mienh yie naaiv mv bei. Wuonh kuon mv ko lo naaiv bun wuonh cing yaac mv daaih, ih muonz naaiv tongx kuon yaac mv daaih. Lorz duqv mienh daux gaux loh. Wuonh fouv taux daaih oc. Bun wuonh fouv daux gaux oc. Wuonh fouv daux gaux liuz yunh zanc daux gaux guon ziangh hoc. Wuonh fouv aac. Ok. Bungx duqv waac faix deix dien deix mbuo mangc haiz. Ok, longc mbuo domh nzoih daux gaux. O, ceng yie mbuo lungh zaangc nyei Diex, lungh zaangc nyei Hungh, ceng meih domh qaqv hatc maaz, ceng meih njang-laangc, ceng meih zoux mbuo torngv-baaih, zoux mbuo ndau kaux dorngx. Laengz zingh Ziouv nyei en beu jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv doic yiem Esie deic-bung, yiem yie mbuo Meiv Guoqv nyei yietc zungv, Esie nyei se beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv doic dauh dauh duqv Ziouv baengh orn hnoi taux hmuangx. Yie mbuo mv bung Ziouv beu jienv leih nzutv hnyangx orqv, bun yie mbuo baengh orn deix yiem jiex muonz lungh lamh njang aqv. Dorh ziec Ziouv nyei en goux jienv dauh dauh duqv Ziouv baengh orn. Ih zanc yie mbuo duqv bieqc naaiv nzong gu'nyuoz daaih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, se laengz zingh Ziouv bun naaiv nyei wuov fin-saeng gorx maaih cong-mengh hoqc duqv yiem Ziouv daaih. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, aengx fin-saeng maaih hnyouv baac taux yie mbuo yietc zungv qiemx zuqc hiuv nyei, aengx mbenc naaiv deix Ging-Sou daaih, Ziouv nyei waac daaih, aengx njaaux taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv gu'nyuoz nyei m'jangc sieqv hlo faix-faix, bieqc daaih muangx nyei. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh bun cong-mengh bun hnyouv zoih yie mbuo hoqc nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih muangx duqv mengh baeqc, haih dorh daaih longc yungz mingh mingh luoh haih hlo. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng sin zaangc wangc siangx, bun ninh nyei qiex gauh duqv longc, bun ninh nyei jaang wuov duqv nqaai, bun ninh jaang maaih wuov qiex wuov gauh duqv longc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Dorh ziec zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc maaih Saadaan mor gueiv oix zorqv cuotv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo mbu'ndongx. Tov dengv Naa^saa^letv Mungv dauh Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zunc cuotv Saadaan mor gueiv maiv buonc deix nyauv yie mbuo, bun yie mbuo njiec nzingx nyei hoqc Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox doqc Ging-Sou. Aamen. Aamen. Meih mbuo nqa'haav daaih nyei mv guon qiex wuov, wuov fouv daux gaux jienv mv njiec nzingx oc. Meih yietv bieqc daaih jangx jienv guon jienv qiex. Wuov fouv meih daux gaux baac guon jienv meih nyei loh. Yie maiv haih guon aqv. Wuov zengc diqv dien duqv mueiz. Yie gorngv dangh mv deix dueic mueiz naaiv, fin-mienh nyei buonc jiex daaih Lotv maiv caux So^ndom Zingh nyei mienh dongh nyungc buatc taux zuiz nyei jauv. So^ndom Zingh nyei mienh buatc zuiz naaic maiv benx zuiz, dorngc nyei jauv naaic maiv dorngc. M'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Nimc mienh mborqv jaax, qangv maanh zoux waaic sic camv gau mv baac So^ndom Zingh nyei mienh buatc maiv benx dorngc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo zoux gau zuiz guenx mingh, gunv zoux gunv camv yaac maiv haiz dorngc aqv. Baamz zuiz nyei jauv za'gengh hnangv naaic. Mbuo baamz zuiz naaic gorngv mbuo maiv faix fim nor, yietv zoux dorngc nzunc mingh, dieh nzunc mbuo aengx zoux dorngc, zoux dorngc camv jienv mingh nor, cin naaic maiv haiz dorngc mi'aqv. Mbuo haih guenx taux zuiz nyei jauv. Yie loc gorngv taux zinh ndaangc yie mbuo Janx-Taiv deic-bung daauh dangh aeqv, ninh mbuo nyei sieqv mienh maaic buonv-sin naaic, ninh mbuo gengh jienv haic, haiz benx waaic mingh dauh nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih aeqv, sieqv naaic guenx mi'aqv, Haaix dauh maaih sieqv nzueic nor, dauh maaih biauv longx yiem aqv. Se naaic maiv buatc dorngc aqv. Baamz zuiz nyei jauv haih guenx. Hnangv naaic Ging-Sou daaih njaaux mbuo gorngv heuc mbuo maiv dungx mingh caux mienh waaic mienh zoux doic. Baamz zuiz nyei mienh mbuo caux ninh mbuo zoux doic, dieh hnoi ninh mbuo aengx caux ninh mbuo fih hnangv nyei zoux waaic aqv. Tin-Hungh maiv bun mbuo hnangv naaic zoux se weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh hungh hec gan mienh, hungh hec zuotc, hungh hec guenx baamz zuiz nyei jauv. Weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo daaih guenx naaic zuiz nyei jauv. Mbuo mingh caux ninh mbuo nqa'haav daaih, mbuo cingx naaic caux jienv ninh mbuo baamz zuiz. Hnangv Lotv nor, bungx jienv So^ndom Zingh mingh kuv jaang nor yiem ga'nyiec. Zoux gau, bienh jienv jaa-dorngx mingh gau cingx naaic bieqc gu'nyuoz zingh, zoux biauv gu'nyuoz mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh goux jienv Lotv, bun Lotv caux se haih hnamv duqv horpc nyei, buatc So^ndom Zingh mienh zoux nyei jauv maiv horpc. Hnangv naaic, fin-mienh nyei buonc se da'yietv muangx Tin-Hungh nyei waac, da'nyeic ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh i nyungc oc. Da'yietv muangx waac, da'nyeic ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh yietc zungv oix zuqc zuotc naaiv fin-mienh nyei nyungc. Jiex daaih Lotv maiv caux So^ndom Zingh nyei mienh dongh nyungc buatc taux zuiz nyei jauv. Hnangv naaic, Lotv ninh zungv nyunc bun ninh nyei i dauh sieqv cuotv mingh bun ninh mbuo caa, gorngv deix m'jangc dorn caa nzengc nor yaac daaih daic siangx aqv. Deix i dauh sieqv aac, Lotv ninh maiv oix bun naaic norm zingh nyei mienh zoux waaic sic, m'jangc hienx m'jangc, sieqv hienx sieqv, mv oix bun ninh mbuo caa deix i dauh fin-mienh. Mv baac Lotv maiv hiuv duqv naaic se benx fin-mienh lorqc, laaic duqv benx ninh nyei kaeqv. Mv baac wuov deix mienh maiv kangv, ndongc haaix yaac oix caa deix i dauh m'jangc dorn hnangv naaic. Fin-mienh tor ninh bieqc biauv daaih zorqv gaengh kuon jienv liuz zoux bun wuov deix m'jangc dorn, gox gox lunx lunx deix m'jangc dorn, So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn naaic m'zing mbuov nzengc mingh, maiv haih lorz mv buatc gaengh bieqc. Hnangv naaic, Lotv zoux nyei gong se tengx Tin-Hungh zunh mbuox ninh nyei sieqv laangh, da'nyeic nyungc, da'yietv nyungc ninh caux wuov deix nyungc buatc gorngv waac oix kuinx wuov deix maiv dungx zoux deix waaic nyei sic. Tin-Hungh mbuox Lotv gorngv, meih nyei mienh yiem naaiv So^ndom Zingh nyei, yiem naaiv gu'nyuoz, mv gunv meih sieqv fai meih nyei dorn fai sieqv laangh fai meih nyei cien-ceqv haaix dauh yaac zeiz aqv. Se gorngv meih maaih meih nyei mienh yiem naaiv So^ndom Zingh naaiv, meih oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, oix zuqc biaux, gaanv siepv-siepv nyei biaux. Hnangv naaic, Lotv tengx Tin-Hungh douc waac zunh mbuox ninh nyei sieqv laangh. Fin-mienh se ziux Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mbuox Lotv. Lotv ei jienv fin-mienh nyei waac zoux bun cing Lotv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc mbuo mingh zunh kuv fienx fai zoux Tin-Hungh nyei gong yietc zungv, mbuo yaac mv haiz jienv Tin-Hungh mbuox mbuo, mv baac yiem Ging-Sou njaaux mbuo. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic njaaux Ging-Sou zunh doz oix zuqc ziepc zuoqv nyei, mbenc longx nyei, gorngv mengh nyei mbuox jiu-baang mienh, bun jiu-baang mienh muangx mengh nyei liuz, haaix dauh zieqv duqv ganh zoux dorngc, yaac haiz mun hnyouv da'nqaang nyiemc zuiz wuov dauh duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se liuz naaic mbuo oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, zunh Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh muangx. Wuov zanc yie njaaux meih mbuo nyei ziangh hoc yie gorngv mbuox meih mbuo, mbuo zunh kuv fienx naaic, lauh haic mv panh pei aqv. Ih muonz yie oix panh pei naaic deix meih mbuo, dongh mbuo duqv hoqc jiex nyei yietc zungv. Kuv fienx naaic mbuo hnangv haaix nor zunh? Wuov zanc yie njaaux muonc nyei, mbuo hnangv haaix nor cingx daaih zunh duqv dunh yunh fai zunh duqv longx jiex? Yie njaaux jiex mbuo muonc nyei, hnamv daaih dauh dauh jangx duqv nyei orqc, yunh zanc jangx duqv nyei fai? Mbuo zunh kuv fienx naaic hnangv haaix nor zunh cingx daaih haih zunh duqv gauh mengh gauh horpc jiex? Ih muonz wuonh cing maiv daaih. Yie jangx duqv deix wuov saeng gorngv oix zuqc maaih zingh nyeic, cingx daaih zunh daaih weic cingx daaih mienh haih zipv. Mv baac mbuo mv maaih zingh nyeic nor, mbuo gorngv nyei zunh nyei naaic, yaac mienh maiv haih zipv. Yie jangx duqv. Dongh naaic nziex yunh zanc fin-saeng gaengh bieqc daaih hoqc mbuox. Wuonh fouv oc, yunh zanc fin-saeng gaengh bieqc oc, mbuo gorngv muonc taux zunh kuv fienx nyei jauv oc. Yie zungv maiv jangx loh. Maiv jangx. Yie nyei hnoi naaiv dongh bieqc mv jangx. O, hnangv naaic yiem zanc fin-saeng gaengh duqv haiz deix oc. Zunh kuv fienx hnangv nor zunh cingx daaih mengh mbuo jiem-fouv haiz jiex nyei. Jiem-sen mv baac mv dingc oc, duqv haiz mv haiz mv bei. Jiem-fouv jangx duqv nyei fai? Zunh kuv fienx hnangv nor zunh cingx daaih mengh mbuo mbaanh mbu'ziex nyungc zunh. Yie maiv jangx loh. O, meih mbuo gengh wuonh cing yaac mv daaih, tongx kuon yaac mv daaih tengx meih mbuo loh. Lauh deix yie la'kuqv maiv loh, mv jangx loh. O, meih mbuo gengh dongh hnyouv nyei la'kuqv mi'aqv. Wuonh fouv zungv mv jangx nor, maiv hiuv duqv hnangv nor gorngv loh. Tongx kuon yaac mv daaih, wuonh cing yaac mv daaih aqv. Yauh zou yaac mv hoqc jiex, yauh zou gorngv gaax zuqc mv zuqc. O, yauh zou ngaamv ngaamv coqv bieqc daaih aqv. Yauh zou nqa'haav daaih, yunh zanc daaih ndaangc, yunh zanc zungv gaengh haih gorngv duqv mengh nor. Jiem-fouv yaac gorngv maiv hiuv aqv nor, jiem-sen ni, dongh mv hoqc jiex wuov deix naaiv haih gorngv lorqc. Wuonh kuon jangx duqv nyei mv bei, wuonh kuon naaiv jangx hoqc jiex nyei fai? Kuon mv gaengh duqv hoqc, yie kungx haiz gorngv fin-saeng wuov hnoi gorngv wuov. Muangx longx oc, mbuo yietc zungv kuv fienx naaiv zuqc maaih zingh nyeic wuov. Naaic zeiz nyei, zingh nyeic yaac zeiz nyei naaiv, mbuo muangx longx oc. Zunh kuv fienx naaic, mbuo maaih zingh nyeic yaac zeiz nyei mv baac zunh kuv fienx naaic maaih camv nyungc zunh orqc. Maaih nyungc naaiv mbuo longc zinh nyaanh zunh mbuo maiv mingh, mbuo fongc horc zinh nyaanh bun mienh dorh mingh zunh kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh. Naaiv mbuo bungx nyaanh bieqc dienx taaih fai naaic mbuo zunh yaac naaic mingh. Fai mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh ganh norm guoqv fai mbuo tengx deix nyaanh. Naaic mbuo yaac maaih buonc caux jienv wuov dauh fin-saeng ninh mingh zoux nyei gong mbuo maaih buonc nyei. Bun cing mbuo caux jienv ninh zunh kuv fienx aqv. Da'nyeic nyungc aeqv, mbuo zunh kuv fienx se mingh gorngv mbuox ganh norm laangz nyei mienh, se yiem fatv nyei mienh, yiem ganh norm laangz mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx naaic hnangv haaix, Yesu nyei jauv-louc hnangv haaix, Yesu daaih daic div mbuo, daaih njoux lungh ndiev mienh la'haaix, gorngv naaic deix gorngv Ziouv Yesu jauv-louc. Aengx maaih nyungc zunh naaiv yiem mbuo nyei juangc laangz nyei mienh hnangv haaix nor zunh? Wuonh Fuqv jangx duqv saah yie hnangv naaic gorngv, hnangv haaix nor se daaih zunh duqv mengh? Juangc laangz nyei mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor zunh? Mbuo maaih nyungc zeiv longx. Zoux kuv nyungc zeiv oc. Juangc laangz nyei mienh naaic, meih baeqc gorngv ninh mbuo maiv sienx oc. Zunh kuv fienx yangh mbuo zoux kuv nyungc zeiv, mbuo zoux longx nyei sic, mbuo zoux kuv sic naaic, ninh mbuo buatc mbuo maiv hnangv zinh ndaangc aqv. O, deix Yesu mienh gengh maiv hnangv zinh ndaangc aqv loh naaic. Ninh mbuo sienx ninh Yesu naaic hnangv nor naaic, dongh ninh mbuo buatc mbuo nyei kuv nyungc zeiv nor, mbuo gorngv nor, ninh mbuo muangx mbuo, ninh mbuo sienx aqv. Gauh camv juangc laangz mienh maiv haih sienx se weic zuqc jiu-baang mienh maiv maaih kuv nyungc zeiv aqv. Ninh mbuo gorngv Yesu mienh daaih caux mbuo fih hnangv nyei naaic ni. Se gorngv ninh mbuo buatc Giduc mienh, Yesu mienh caux ninh mbuo fih hnangv nor, mbuo hnamv daaih ninh mbuo oix sienx nyei fai? Meih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei, ninh oix sienx nyei fai? Maaih mienh oix sienx nyei fai? Mbuo yaac mv oix sienx lorqc hnangv naaic. Fih hnangv nyei hnangv nor, fih hnangv nyei hnangv nor sienx. Maiv sienx ninh daaih fih hnangv nyei niaa, zuqc sienx nyei zeiz nyei saah? Yesu mienh leih cai leih doix, mv sienx nyei yaac leih cai leih doix fih hnangv nyei. Yesu mienh zoux zaqc, maiv sienx nyei mienh zoux zaqc, sienx nyei mienh yaac zoux zaqc fih hnangv nyei. Sienx Yesu nyei mienh lorz mienh jaiv heiv, maiv sienx nyei mienh yaac jaiv heiv fih hnangv nyei. Hnangv haaix nor haih sienx? Fih hnangv nor daaih mv dungx hnamv gorngv mienh haih caux mbuo sienx aqv. Yaac zoux mv gaengh guon qiex. Yaac zoux aac, meih hopv gauh baeng yaac fai? Se gorngv fih hnangv mienh mv dungx hnamv gorngv mienh haih caux mbuo sienx Yesu. Naaiv se zunh kuv fienx maaih i buo nyungc zunh. Da'yietv zinh nyaanh, da'nyeic aeqv, mingh zunh dongh wuov ganh norm laangz nyei mienh bun ninh hiuv duqv Ziouv Yesu jauv-louc, bun ninh haih daaih sienx Yesu. Da'faam nyungc zunh aeqv, naaiv nyungc zunh naaiv yiem mbuo nyei laangz mv zuqc gorngv. Mbuo zoux nyei nyungc zeiv naaic gauh mbui jiex, gauh mengh jiex gorngv cuotv daaih nyei waac. Yiem ganh norm laangz nyei mienh haih sienx se weic zuqc ninh mv buatc mbuo Giduc mienh, Yesu mienh hnangv haaix nor. Mv juangc laangz aqv, maiv hiuv. Haiz gorngv duqv longx nyei nor, caux jienv sienx aqv. Mv baac juangc laangz nyei mienh buatc Giduc mienh caux ninh mbuo fih hnangv nyei, Yesu mienh caux ninh mbuo zoux sic fih hnangv nyei, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Fih hnangv nyei daaih mv zuqc sienx naaiv. Se gorngv Yesu mienh aengx gauh waaic naaiv, gauh fatv naaiv. Hnangv yie gorngv ni, maaih dauh mienh gorngv, wuov dauh gorngv mbuox ninh sienx Yesu aqv nor, wuov dauh mv ka'lo, wuov dauh mingh pien diqv dien hnangv, ninh ziouc gorngv, yie mv gaengh sienx, yie zoux sic zungv gauh longx meih. Meih naaic ndongc naaic waaic, gorngv yie sienx ninh Yesu, yie ndongc meih naaic zoux waaic hnangv nor, yie mv sienx lorqc. Wuov dauh mingh mingh ninh ziouc daaih gorngv oc, naaiv za'gengh maaih zien jauv ninh mbuo gorngv cuotv daaih, mv zeiz yie ganh haiz jienv lorqc. Ninh mbuo gorngv maaih hnangv naaic nor, gengh maaih mienh hnangv naaic gorngv nor. Hnangv naaic, Lotv yaac zunh Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh nyei sieqv-laangh. Ninh nyei sieqv-laangh hnangv haaix nor? Wuov hnoi mbuo doqc Ging-Sou gorngv ninh nyei sieqv-laangh gorngv Lotv hnangv haaix nor nor? Hnamv daaih Lotv hnangv haaix nor nor? Lotv gorngv oix nziaauc. Ninh nyei sieqv-laangh gorngv laaic duqv Lotv ninh nyei ong-daa naaic gorngv oix nziaauc hnangv. Ninh gaax Giduc mienh maaih nyei fai? Haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz mienh zunh doz, haiz yiem YouTube, haiz yiem Facebook fai zunh nyei waac, haiz gorngv oix nziaauc. Yie naaic gaax meih mbuo, meih mbuo hnamv daaih, mbuo mv hiuv, mv baac meih mbuo cai daaih maaih Yesu mienh haiz Tin-Hungh nyei waac benx gorngv oix nziaauc nyei waac nyei fai? Meih mbuo caux jienv hnamv mangc gaax. Yie hnamv daaih nor, maaih nyei, weic zuqc mv ei jienv Ziouv nyei waac yiem seix zaangc zoux horpc nyei jauv nor, yie hnamv daaih ninh daaih haiz Ziouv nyei waac naaic, maaih deix hnangv gorngv nziaauc hnangv nor, yie maaih nyei. Maiv sienx benx Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic benx gorngv oix nziaauc nyei jauv hnangv. Weic zuqc mv gamh nziex ni. Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv mienh haiz Ging-Sou gorngv oix nziaauc? Mbuo haiz Giduc mienh, dongh haaix deix Giduc mienh haiz Ging-Sou gorngv oix nziaauc, mbuo hnangv nor haih samx duqv cuotv? Dongh naaic deix mienh naaic, dongh haaix deix Giduc mienh, mbuo samx mangc ninh mbuo eix. Samx duqv cuotv se buatc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo maiv zoux daaih doix Ging-Sou nyei jauv naaic, mbuo samx duqv cuotv dongh naaic. Ninh mbuo zoux nyei sic maiv doix Ging-Sou, maiv muangx Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux pien mingh oc. Ging-Sou heuc mingh zaaix, ninh mbuo mingh mbiaauc. Ging-Sou heuc mingh mbiaauc naaic, ninh mbuo mingh zaaix, zoux doix-ngaanc wuov Ging-Sou njaaux nyei waac. Dongh naaic deix aqv. Haaix dauh yaac zeiz se gorngv zoux sic hnangv naaic, mbuo hiuv duqv naaic deix mienh haiz Tin-Hungh nyei waac benx a'nziaauc nyei waac. Deic nyuoqc yaac a'nziaauc hnangv, maiv lorqc. Mingh deic nyuoqc, ndortv deic nyuoqc maiv lorqc. Mingh tin-dorngh nyei jauv yaac mv zeiz gorngv buatc fai naaic. Dongh deix mienh haih hnangv naaic gorngv. Yie haiz jiex Giduc mienh gorngv, mv dungx zoux duqv ndongc naaic muonc naaic dorng jiex yie gorngv oc. Wuov zanc yie, ninh mbuo mv heuc nyei, domh mienh mbuox lorqc zuoqc nyei, gorngv ong-liuh naaic. Ong-liuh meih naaic zoux duqv ndongc naaic muonc nor. Gorngv duqv ndongc naaic muonc, tin-dorngh yaac mv buatc, deic nyuoqc yaac mv buatc naaic, ninh gorngv, maaih mv maaih yaac mv hiuv, guaih cai daaih hnangv, meih mv zuqc hnangv nor zoux duqv ndongc naaic muonc lorqc. Hnangv yie mbuo nor sai, diuv yaac hopv, zinh yaac ndouv, maaiz lekc maaiz sox yaac maaiz, haaix nyungc yie mbuo oix zoux daaih zoux jienv mingh aqv. Hnangv meih naaic, ba'laqc zoux duqv muonc cuotv, haaix nyungc yaac zoux mv duqv, hoic zuqc meih ganh naaiv nor. Janx-Taiv waac gorngv กดดัน nor. กด se caa jienv oc, caa jienv, ดัน se fongv jienv, oix mingh mv oix mingh yaac fongv jienv mingh, กดดัน naaic nyei eix leiz hnangv naaic. Zaax jienv mbuo daaih kouv gau, diev kouv nzengc aqv. Aengx fongv mbuo mv oix mingh, oix mbuo heuc mbuo mingh wuov nyungc, ดัน se fongv mingh oc. Janx-Taiv nyei waac กดดัน haic nor. Yie haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv bun yie, weic zuqc zuoqc nyei zinh ndaangc daaih lomh nzoih hopv diuv doic nqa'haav yie maiv hopv aqv. Goiv hnyouv daaih naaic ninh mbuo nqa'haav yaac sienx daaih gorngv nqemh yie naaic zoux duqv muonc haic nor. Sienx naaic zuqc sienx duqv guai deix nor. Gorngv hnangv yie nor sienx naaic sienx duqv hngongx haic nor. Meih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz mangc mbuo jiu-baang mienh maaih camv nyei sienx dongh guai wuov deix. Yie yaac sienx zoux guai duqv 12 hnyangx, sienx 12 hnyangx zoux Giduc mienh dongh guai wuov nyungc. Yie zoux nyungc 12 hnyangx. Mv baac dongh naaic deix ziangh hoc yie guangc ziangh hoc hnangv. Yie korv-fiqv gau yie guangc naaic deix 12 hnyangx nyei ziangh hoc. Maiv haih goiv wuic maiv nzuonx. Se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh yiem jiez gorn sienx wuov ziouc duqv siang-yungz jiex naaic. Yie maaih qangx duqv hoqc Ging-Sou camv, yaac aengx duqv hoqc pou-tong nyei sou camv. Yie hnamv daaih Ging-Sou naaiv yie haih hoqc duqv taux hlang wuov kang nyei lorqc. Se gorngv maaih mienh aengx tengx deix nor, weic zuqc 12 hnyangx naaic mbuo gengh longc hnyouv nyei lorz nor, maaih qangx hoqc duqv hlang. Mv baac guangc ziangh hoc naaiv, guangc ziangh hoc camv gau, go deix aqv, cingx daaih mingh hoqc. Mv baac laengz zingh gau Tin-Hungh duqv 20 lengh deix mingh hoqc, se aengx gauh longx deix dien. Gorngv aengx gauh zaih naaic nor, gauh mv haih hoqc mv duqv haaix nyungc. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Maaih yietc nyungc naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai mbuo, yie yaac mv hiuv duqv mv deix jauv. Meih mbuo daaih hoqc Ging-Sou muonz-muonz daaih hoqc, ndorm-ndorm daaih hoqc, jienv jienv hoqc mv deix. Gorngv meih mbuo haiz Ging-Sou nyei waac naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac nor, meih mbuo hoqc duqv maaih mueiz, yaac haiz maiv haih guangc, yaac haiz maiv haih, Janx-Taiv waac gorngv ขาด, mbuo mienh gorngv caa, gorngv maiv oix caa yietc muonz naaiv. Zanc-zanc oix muangx, zanc-zanc oix daaih hoqc aqv. Ih hnoi yie caux Wuonh Cing gorngv, yie maiv hiuv duqv yie njaaux meih mbuo naaic, hnamv daaih mbuo maiv haiz tengx meih mbuo mv bei. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Yie mv buatc mbuo share mingh bun ganh dauh caux jienv hiuv aac. Wuonh Cing tengx mv duqv mbuo fai ni? Naaiv yie caux Wuonh Cing gorngv, meih mbuo haiz tengx mv duqv mbuo zeiz nyei saah? Tengx duqv mbuo, haiz tengx duqv mbuo nor, mbuo share bun mienh muangx nyei, mienh caux jienv mbuo duqv aqv. Haih share nyei hnangv. Saeng aac, yie mv gaengh share jiex. O, share yie ga'ndiev juov wuov gorngv nziex mv haih nor mv benx hnyouv lorqc, gorngv nziex mbuo, mbuo maiv oix bun mienh caux jienv hiuv nor, yie cai hnangv naaic nor maah, gorngv mbuo maiv haih nor mv benx hnyouv. Hnangv naaic nor, mbuo share ga'ndiev naaiv share camv deix mienh caux jienv mbuo lomh nzoih duqv haiz. Yie zoux naaiv yie zoux weic yietc zuangx mienh lorqc. Mbuo daaih hoqc nyei gorngv muangx nyei, haaix dauh muangx ninh mbuo sienx nor tengx duqv ninh mbuo nyei. Meih mbuo share nor tengx duqv deix mienh naaiv yungz nyei. Mv baac gorngv yie share yie ziouc mv haih share. Haih nyei lorqc. Wuov, meih mangc ga'ndiev juov ninh fiev jienv gorngv share ni, share naaic ni. Meih mbuo naaic share naaic wuov Janx-Taiv nzaangc wuov yietv zatv naaic. Mbuo share mingh haaix? Yie tov mbuo, fin-saeng aac, tov zuiz deix dien, jiex zei muoz-doic naaic yie mbuo gorngv chia sẻ wuov nor lorqc, tov mbuo liuz mbuo haih lorqc. Yie mbuo jiex zei waac share wuov nor wuov. Mbuo mv hiuv duqv Việt Nam nyei hnangv nor fiev yangh yinh nyei naaic. Yaac mbuo naaiv daaih mv nangc haih yangh yinh naaic. Mv baac yie naaiv se zieqv duqv share naaic hnangv nor fiev nyei lorqc. Wuov mbuo Janx-Taiv, jiex zei mv baac heuc share naaic nyei oc. Chia sẻ nyei hnangv naaic, se gorngv mbuo hiuv jiex zei nzaangc daaih nor, mbuo gunv hnangv naaic haih fungx bun mienh, yie fungx duqv bun mienh camv dauh nyei lorqc. O, hnangv naaic nor, meih mbuo, yie gorngv zien nor, meih mbuo haih hnangv naaic zoux tengx duqv mienh naaiv. Yie sienx gorngv yie njaaux naaiv yie mbenc muonc nyei naaiv, haih tengx duqv deix mienh nyei lorqc. Yie sienx hnangv naaic. Yie buatc maaih dauh baav share zoqc nyei oc. Hnangv naaic mbuo daaih daaih jienv naaiv mingh oc, wuov Lotv zoux ninh nyei buonc gong mv baac ninh nyei laangh mbuo maiv ei ninh nyei waac zoux oc. Ih muonz yie mv buatc nzaangc aqv, fin-saeng aac. Yie mv buatc nzaangc aqv. Mbuo mv buatc nzaangc. Mbuo mv siou ndaangc. O, mv buatc nzaangc mbuo daaih mv hlo ni oc. Mv hlo naaiv, buatc wuov Việt Nam mienh muoz-doic nyei fangx hnangv. Kong an jienv za'fin fin-saeng mbuo nyei fangx wuov norm lorqc, mv buatc nzaangc zeiz nyei. Mbuo mv gorngv ni, mbuo mv gorngv nor, yie daaih laaic duqv mbuo buatc nyei ni. Yie bieqc nqaang deix, yie gorngv zoux mv cuotv mv zoux. O, mv mbuox yie, yie daaih loc gorngv mbuox mbuo mv buatc nor mbuox ni. O, tov zuiz oc, naaiv yie gengh mv haih, yie bungx liuz naaiv yie corc mv gaengh haih oc naaiv. Yie bungx liuz video nor, zinh ndaangc mv buatc nyei, bungx maiv cuotv naaiv. Ih muonz yie longc jienv naaiv nor nziex haih duqv deix. O, tov zuiz mbuo yaac mv mbuox yie ni. Yie daaih laaic duqv mbuo buatc nyei naaiv aac. Yie laaic duqv mbuo buatc nyei nor. Mv buatc maaih nzaangc. O, hnangv naaic yie tov zuiz yie cuotv dangh oc. Mbuo bieqc mv nzunc duqv oc. Mv nzunc buatc aqv. Bieqc mv nzunc buatc oc. Mbuo mv mbuox yie, yie daaih mv hiuv laaix mbuo buatc nyei naaiv. Jiex nzunc mbuo mv buatc nor mbuox ni, yie loc gorngv mbuox mbuo. Mv baac buatc loh, buatc aqv. Laengz zingh loh, duqv buatc. Yie hnangv naaiv buatc yie cai wuov chia sẻ bun dangh muoz-doic dongh yie guenx yie deix doic. Buatc mi'aqv fai oc? O, buatc oc, fin-saeng aac, buatc lorqc. Buatc naaiv zuqc gorngv oc, yie Buatc mi'aqv. Maaih oc, maaih daaih jienv mingh oc. Maaih hnyouv a'hneiv zipv kaeqv. Lotv nyei kuv nyungc zeiv se maaih hnyouv a'hneiv zipv kaeqv. Ninh zipv wuov deix i dauh fin-mienh. Fin-mienh zuqc gorngv yie mbuo bueix naaiv ga'nyiec domh zuangx zaamc aqv. Mv bieqc, yie mbuo mv mingh meih nyei biauv, Lotv ndongc haaix yaac tov mbuo dingh muonz yie wuov maah, yie tengx meih mbuo nzaaux zaux. Yie aengx mbenc nyanc hopv bun meih mbuo. Njang hnoi mbuo jiez sin nziouv deix daaih manc-manc mingh. Maaih hnyouv zipv kaeqv. Naaiv se benx kuv nyungc zeiv dongh mbuo Giduc mienh dauh dauh horpc zuqc zuotc. Ei yie mangc naaiv, maiv hiuv duqv mbuo Giduc mienh maiv bieqc hnyouv fai njapv fai. Maaih deix naaic za'gengh maiv oix zipv kaeqv. Yie gorngv joux waac, yie gorngv zien fai yie la'guaih gorngv? Zien oc, yie buatc gengh maaih hnangv naaic oc. Meih mbuo buatc nyei haaix gauh camv naaic mv oix zipv kaeqv. Zoqc nyei zipv kaeqv nyei mienh, yie gorngv zien hnangv naaic. Yie bieqc nzengc mienh nyei biauv, mienh duqv hnengx nyei ga'naaiv cuotv ga'nyiec mi'aqv. Hnangv nor. O, seix haic niaa. Hnangv naaic gengh seix haic oc. Seix jiex ndaangc mi'aqv loh. Mv baac naaic gorngv mv sienx nyei mienh naaic se ninh aqv. Gorngv mbuo Giduc mienh naaic, mbuo Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc a'hneiv zipv kaeqv. Se gorngv muangx Ging-Sou liuz ei jienv zoux nyei mienh naaic, yaac a'hneiv nyei zoux yaac mv haiz aqc. Zipv kaeqv se haiz benx hnangv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nor. Oix zipv kaeqv nyei mienh hnangv nor, mv duqv zipv kaeqv naaic bun in nyei loh. Bun zipv kaeqv nyei in, mienh lauh deix mv daaih naaic, deix caax mv maaih mienh daaih naaic. Yie mbuo i hmuangv zinh ndaangc yiem Chiang Saen ziouc hnangv nor. Lauh deix dien mv maaih kaeqv mienh daaih, mbuo gorngv bun in aqv, jangx taux kaeqv mienh. Gorngv lauh naaic zungv mv taux yietc hlaax nyeic juqv siec hnoi zungv haiz lauh haic. O, mv maaih mienh daaih lorz mbuo niaa, mv duqv zipv kaeqv. Butv zipv kaeqv nyei in naaiv, mv zeiz gorngv ceng, gengh hnangv naaic. Mbuo haiz maaih njien-youh orn-lorqc nyei duqv zipv kaeqv, duqv buangh mienh caux ninh jiu tong. Mbuo haih zoux mbuo nyei mbu'ziex, mbuo haih orn hnyouv fai? Maaih deix naaiv ninh mbuo jiex daaih dorh jienv wuov maaih hei horngc ninh mbuo da'laatc natv nor fai ninh mbuo janx daaih maaic ga'naaiv camv nyei leiz-baaix hnoi nor, ninh mbuo daaih mbuo naaic zoux liuz leiz-baaix, aengx mingh maaiz ga'naaiv haic yaac maaih. A'hneiv nyei zoux. Mbuo naaic gaax mbuo ganh yiem naaiv gu'nyuoz nyei, mv zuqc gorngv mbui yaac mv zuqc gorngv yie mv oix zipv kaeqv yaac mv zuqc gorngv. Naaic gaax yie zipv kaeqv nyei fai, yie a'hneiv zoux nyei fai? Gorngv a'hneiv zoux naaic ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux aqv. Maiv zoux naaic, mbuo maiv muangx waac aqv. Mv baac yie waac Ging-Sou gorngv taux zipv kaeqv naaic mv baac benx zingh nyeic nyei orqc. Zeiz fai mv zeiz orqc? Zeiz nyei oc. Zipv kaeqv benx zingh nyeic. Hnangv naaic mbuo zien naaic maiv oix zipv daaih gorngv se mv zeiz nyei zingh nyeic duqv ni orqc. Horpc nyei fai mv horpc? Hnangv nor, lingc jeiv nyei zoux jiu-baang gong nyei mienh gorngv zoux Tin-Hungh gong nor, mv zipv kaeqv naaic mv zeiz saah, mv horpc haah? Horpc nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, njaaux deix Ging-Sou la'haaix, mv baac mv oix zipv kaeqv naaic horpc nyei fai mv horpc aqv? Maiv horpc loh. Maiv horpc lorqc. Maiv horpc. Zungv heuc kaeqv mienh daaih mbuo nyei biauv, maiv oix mienh daaih nyauv mbuo. Gorngv hnangv nor nor, mbuo njaaux Ging-Sou hnamv daaih maaih nyungc zeiv longx nyei fai mv maaih orqc? Mienh mangc mbuo nyei nyungc zeiv liuz hnangv haaix nor? Buatc mbuo maiv ei, buatc mbuo maiv ei wuov Tin-Hungh nyei waac zoux nor maah. Norm baav laangz lorz mv duqv dorngx bieqc, ndongc haaix zungv maaih dauh oix zipv mienh bieqc ninh biauv. Mv zeiz naaiv lorz mv duqv dorngx bieqc oc. Da'feix nyungc oc, oix beu goux jienv dingh ninh nyei biauv wuov deix kaeqv mienh. Naaiv se maaih naaiv nyungc hnyouv korv-lienh kaeqv mienh. Lotv gorngv mbuox wuov deix m'jangc dorn, Yie oix zuqc goux ninh mbuo, ninh mbuo benx nyei kaeqv mienh. Wuov deix gorngv, O, meih caux se, meih daaih ziouc yie mbuo ih zanc oix zoux siemv zuiz jien dingc yie mbuo. Oix zoux bun Lotv gauh hniev jiex zoux bun wuov deix i dauh m'jangc dorn nor. Mbuo dauh dauh longc oix zuqc hnangv nor, maaih naaiv nyungc hnyouv. Gorngv camv daaih mbuo maiv oix mv bei. Da'hmz nyungc, nyunc sieqv jienv ninh nyei i dauh sieqv nyei maengc. Baeng zaqc gorngv daaih sieqv jienv ninh maengc aqv. Gorngv bun ninh mbuo naaic yietc norm mungv mienh jangc gox gox lunx caa liuz naaiv i dauh sieqv naaic daaih daic ziangx aqv. Sieqv jienv ninh i dauh sieqv nyei maengc. Maiv oix bun wuov deix kaeqv mienh zuqc norm mungv nyei mienh caa zoux hoic. Da'yietv naaiv maiv oix bun wuov deix zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh zeix baamh mienh naaiv zeix benx m'jangc m'sieqv naaiv, Ging-Sou gorngv camv nzunc nyei yiem Tin Deic Douh. Zeix benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh maiv duqv zeix m'jangc mv zeix m'jangc, m'sieqv mv zeix m'sieqv. Tin-Hungh maiv duqv hnangv naaic zeix. Ging-Sou gorngv zeix benx m'jangc m'sieqv. Weic haaix diuc hnangv naaic zeix? Tin-Hungh nyei zeix daaih se bun ninh mbuo dorng jaa haih maaih hoz doic zeiv-fun buangv lungh ndiev. Tin-Hungh dingc ziangx hnangv naaic. Ih zanc lungh ndiev, wuov norm loz-lungh loz-ndau oix jiex nzengc aqv. Nqa'haav laai wuov gitv lungh ndiev, waaic nyei jauv camv jienv faaux. Se gorngv haaix nyungc mbuo mv buatc jiex yaac duqv buatc. M'jangc dorn dangh hiun camv gau yaac maaih. Se gorngv sin nziepv jieqv nzengc oc. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung maaih dauh Janx naaiv liemh jienv hmien, yietc nziepv mba'zorng nziepv nzengc, yietc nyauv ben nyauv guaic nyei. Ei mbuo mangc naaiv naaic daaih mv ziangh horngh nyei mienh naaic, mv baac nqa'haav za'gengh daix mienh, ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh, wuonx mbu'ziex lauh mv hiuv, zungv gaengh duqv cuotv saah. Daix Janx, Janx daix Janx. Naaiv se Lotv sieqv jienv ninh nyei sieqv nyei maengc. Da'yietv goux ninh nyei kaeqv mienh, da'nyeic goux Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv oix bun zoux waaic m'bung jauv. Biaa dimv yietc, weic beu goux wuov deix i dauh kaeqv mienh. Biaa dimv yietc naaiv, biaa dimv i weic maiv oix bun So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn zoux naaic nyungc waaic haic nyei sic, waaic haic nyei zuiz. Samv-samv soqv-soqv naaiv benx longx nyei fai maiv horpc nyei jauv aqv? Wuonh-kuon aac, Lotv maaih samv-samv soqv-soqv nyei hnyouv naaic, a'jang wuov deix benx hnangv haaix nor? Gorngv jiex dau deix kuv nyungc zeiv fai waaic nyei nyungc zeiv? Wuonh-kuon aac, a'jang wuov deix biaa nyungc, juqv nyungc, siec nyungc oc. Biaa dimv yietc, biaa dimv i, lengc go juqv siec nyungc. Samv-samv soqv-soqv naaic se mv dingc aqv, yie mv hiuv duqv gorngv. Gorngv taux naaic benx wuov kuv nyungc zeiv fai waaic nyei nyungc zeiv, samv-samv soqv-soqv naaic, yie naaic meih, meih hnamv daaih naaic, meih hnamv daaih kuv nyungc zeiv fai maiv benx nyei nyungc zeiv hnangv lorqc? Mbuo naaic, yie naaic meih. Samv-samv soqv-soqv naaic, naaic ninh mv baac mv hiuv duqv gorngv oix longx fai mingh horpc fai mv mingh horpc fai yie mv baac hiuv duqv. Meih gorngv naaic horpc nyei fai longx nyei nyungc zeiv fai nyei, meih gorngv hnangv haaix nor gorngv nor? Yie hnamv daaih, yie hnamv daaih mingh longx wuov bung hnangv lorqc. Mingh longx wuov bung. Yie gorngv maiv horpc aqv lorqc. Wuonh kuon gorngv mingh mv horpc bung fai mingh horpc bung naaic, samv-samv soqv-soqv aqv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh zuqc gaanv biaux naaic, ninh samv-samv soqv-soqv nyei. Yie gorngv maiv horpc, maiv horpc aqv. Wuonh kuon gorngv horpc fai maiv horpc? Naaic daaih wuonh kuon gorngv maiv horpc. Wuov Yunh Zanc fin-saeng ni meih buatc hnangv nor? Yie zungv buatc maiv horpc nyei nyungc zeiv. Maiv benx nyei nyungc zeiv oc. Longx nyei nyungc zeiv naaiv mv samv soqv oc. Samv-samv soqv-soqv nyei mingh yaac mv mingh nyei. Yie wuov hnangv, fin-mienh oix zuqc tengx ninh. Fin-mienh hnangv nor zoux aqv, naaic buv aac, naaic buv daaih oc. Fin-mienh hnangv nor tengx ninh, naaic buv klo longc fouv aac. Fin-mienh hnangv nor zoux, Tin-Hungh buatc ninh mv maaih zien hnyouv nor ninh, samv-samv soqv-soqv nyei fin-mienh hnangv nor zoux. Jangx mv duqv gorngv norm dangx. Fin-mienh ken jienv biaux oc. Longc fouv nor, mienh tengx gorngv mi'aqv ni nzunc naaiv, mv duqv gorngv loh. Koi mv hingh fai? O, naaiv muangx zingh daaih nyei fai? O, muangx haic hiuv nyei ni. Dorh naaiv aac, samv-samv soqv-soqv nyei benx kuv nyungc zeiv ni oc. Wuov samv-samv soqv-soqv nyei fai laangh mingh fai mv mingh, ninh longx nyei nyungc zeiv fai waaic nyei nyungc, yau jienv mingh mi'aqv. Longx nyei nyungc zeiv fai waaic nyei nyungc zeiv? Samv-samv soqv-soqv weic zuqc ninh mv hiuv duqv liuz, fai laangh mingh dorngc, ninh samv-samv soqv-soqv nyei fin-mienh zuqc dorh jienv ninh mingh. Mv zeiz lorqc wuov. Dorh naaiv yie naaic gaax naaic, longx nyei nyungc zeiv fai mv benx nyei nyungc zeiv hnangv lorqc. Samv Sa'soqv naaic ninh mv gaengh hiuv duqv gorngv longx fai ciouv fai, ninh Samv Sa'soqv nyei. M'betv ni, m'betv bieqc hnyouv nyei saah? Benx longx nyei nyungc zeiv fai waaic nyungc zeiv? Kungx dau gorngv longx fai waaic naaiv. Mv longx lorqc, mv longx lorqc. Naaiv maiv benx nyei nyungc zeiv oc. Maiv benx nyei nyungc zeiv oc. Samv Sa'soqv nyei gorngv fin-mienh mv ken ninh naaiv ni. Fin-mienh mv ken ninh mingh naaiv hnangv haaix nor? Ninh daic loh. Zeiz saah? Fin-mienh mv ken ninh, ninh daic loh. Naaic gaax mbuo Giduc mienh maaih nyei fai? Mbuo dauh dauh longc ih muonz naaiv Samv Sa'soqv nyei maaih nyei fai? Maaih nyei lorqc. Maaih camv haic. Kungx doh Samv Sa'soqv nyungc camv jiex saah? Samv Sa'soqv mbuo ganh zungv maaih oc. O, mbuo ganh maaih naaiv nzauh loh. Samv Sa'soqv nyei sienx fim naaic. Samv Sa'soqv zinh ndaangc mbuo maaih nyei lorqc. Mbuo kungx maiv mbuo goqv sienx dongh wuov mbuo maaih haic oc. O, mbuo mv gorngv zinh ndaangc, gorngv ih zanc mbuo. Ih zanc, o, ih zanc naaiv mv samv loh. Ih zanc naaiv, ih zanc mv samv soqv loh. Samv soqv, mv samv soqv loh ih zanc naaiv. Taiv nyei waac gorngv ลังเลใจ naaiv. Samv soqv loh. Gorngv cuotv zungv nzueic duqv daic loh. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo mv daaih hoqc nyei wuov deix ninh mbuo muangx se haiz nyei. Mv baac naaic gaax mbuo ganh mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor? Yie naaic gaax ninh mbuo caux sienx heiv sienx baamz deix naaic sienx fim samv soqv fai mv samv soqv? Samv soqv loh, dongh deix naaic samv soqv gorx loh. Se haih mingh lorz mienh, maiv bieqc Tin-Hungh nyei waac, deix naaic gauh samv soqv duqv nongx loh. Haih lorz mienh jaiv heiv, haih lorz mienh siou ging nyei wuonh bouv aac. M'deix naaic hnangv haaix nor? Samv soqv, samv soqv. Samv soqv loh, daav sic m'buoqv naaiv samv soqv. Naaic yie gorngv zungv da'nqaang loh, m'deix naaic mv zeiz samv soqv hnangv naaic, da'nqaang loh. M'deix naaic, mingh lorz mienh mbouv guaax lo haaix mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx longx nyei nor naaic samv soqv nor maah. Mbuo njang wuov deix loh naaic. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv sienx longx nyei mv baac hnyouv sienx longx ga'naaiv jiex laaih hnyouv nzauh gau, jiex nyeiz nqaaix yaac haiz kuonx hnyouv gau, sin ndiuc yaac haiz mv maaih njien-youh, mbeix mbeix mv benx yaac tauv domh qiex, naaic gauh samv soqv fai mv samv soqv? Samv soqv loh. Nyungc, se gorngv mbuo samv soqv nor, mbuo hnangv haaix nor zoux se daaih tengx mbuo mv samv soqv aqv? Mbuo tengx jienv lorz daav za'eix gaax. Mbuo hnangv haaix nor zoux se daaih mv samv soqv? Mbuo zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc bungx hnyouv mbuox Tin-Hungh tengx mbuo zorqv guangc. Se gorngv maaih bungx hnyouv Tin-Hungh nor, ziouc maaih samv soqv aqv. Hnangv haaix nor zoux se daaih bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Mbuo zuqc daux gaux hnangv nor, mbuo zuqc daux gaux, hoqc mangc doqc Ging-Sou camv nyei se daaih haih simv duqv ndutv deix samv soqv aqv lorqc. Yuonh Zanc fin-saeng buatc hnangv haaix nor? Hnangv haaix nor zoux se daaih bun mbuo mv samv soqv? Yesu mienh mv samv soqv nor, mbuo, yie nor, yie nyei sienx nor, yie gorngv nyungc-nyungc sic, dongh wuov naaiv baamh gen guaix nyei jauv, nyungc-nyungc jauv naaic mbuo buatc faix nyei, Tin-Hungh gauh hlo jiex, dongh naaiv nyungc cingx daaih. Mbuo hnangv haaix nor haih noic duqv mbuo buatc Tin-Hungh gauh hlo, Saadaan gauh hlo, mienv gauh hlo, baamz gauh hlo, heiv gauh hlo jiex mbuo nyei loz-sienx fim? Mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih hnangv naaic? Aengx naaic nyungc. Yie daaih doz nyungc jauv lorqc, aengx ganh nyungc naaic, mangc gaax mbuo gauh bieqc hnyouv fai nyei. Hnangv yie daaih daux gaux yietc nyungc hnangv nor. Daux gaux hnangv. Dongh Guon mbuo yaac mv daaih, Wuonh Cing mv daaih, Dongh Guon taux daaih baac. Daaih daaih, yie daaih daaih. O, Dongh Guon aac, hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mv samv soqv oc? Mbuo Giduc mienh aeqv, mbuo sienx fim samv soqv gamh nziex jiex nyeiz nqaaix, gamh nziex nziaamv, mv maaih gorn-baengx nyei nziaamv, gamh nziex heiv, gamh nziex baamz lo haaix, gamh nziex sin ndiuc lo haaix. Hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun, se gorngv mbuo hnangv naaic nor, mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih tengx mbuo mv gamh nziex? Yie bieqc hnyouv gorngv, mbuo mv gamh nziex se sienx dingc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac naaic benx Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien hec hiuv duqv. Lungh ndiev laaic se mv maaih nyei, mv deix laaic se maiv zeiz wuonv nyei jauv aqv. Nyungc-nyungc se dongh Tin-Hungh nyei waac gorngv haiz ei nzengc nor, daaih se daaih mv gamh nziex hnangv, se maiv samv soqv hnangv. Wuonh Fouv aac, tengx deix oc. Hnangv haaix nor zoux se daaih bun mbuo maiv zuqc gamh nziex mienv, maiv zuqc gamh nziex Saadaan, maiv zuqc gamh nziex heiv, maiv gamh nziex baav, maiv gamh nziex mbeix mbeix nyei jauv, sin ndiuc yaac maiv haiz hnangv nor, maiv gamh nziex. Naaiv mbuo daaih kaux Giduc tengx mbuo maaih qaqv hnangv lorqc. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc wuov, Giduc bun mbuo maaih qaqv, mbuo ziouc duqv nyungc-nyungc mbuo zoux duqv dongh naaic hnangv. Yie haiz maaih dauh nor gorngv, aav lamh deix zuqc haiz yangh ga'hlen jiex mingh hnangv, jangx maaih dauh nor, maaih laanh nor gorngv kaav deix zuqc mi'aqv. Tin-Hungh, Tin-Hungh hlo jiex ni. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh se benx zeix lungh zeix ndau, benx da'yietv yiem mbuo maengc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, benx mbuo da'yietv. Yiem norm baamh gen naaic mbuo m'daaih wuov bungx dingc hnyouv Tin-Hungh aqv, zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo m'daaih mv maaih samx-soqv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv bun Tin-Hungh zoux mbuo benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor, wuov mbuo daaih mv haih hnangv nor wuov, haih wuov dingc hnyouv duqv, mbuo daaih maaih samx-soqv nyei hnyouv aqv. Lauh haic mv baac fuqv weic niaa, ih muonz meih daaih nyei oc. Yie daaih nyei, maaih deix yiem wuov Facebook hnangv, maaih deix daaih naaiv yie mv fiev nyei mbuox nor, fin-saeng mv buatc aqv. Mv go aqv. Meih mbuo maiv haaix dauh gorngv gorn-baengx zoux bun mbuo maiv gamh nziex heiv, maiv gamh nziex baamz naaic, mbuo mv gorngv ni, sipv mingh sipv daaih maiv haaix dauh gorngv. Mbuo zuqc maiv dungx liouh nyei daux gaux, doqc Ging-Sou laaix ninh benx naaiv lorqc. Ndau wuov zuqc sienx dingc Yesu daic ziepc nzaangc jaax div mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih mv gamh nziex. Weic zuqc deix naaic Ging-Sou mv gorngv, Ging-Sou mv gorngv nor mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo sipv mingh sipv daaih, sipv mingh sipv daaih yie mv bieqc hnyouv mbuo, yie hnangv nor naaic yie laaic duqv mbuo haaix dauh nyei nor. Mv baac maiv haaix dauh dauh duqv zuqc mbu'ndongx fim. Yie mbuox mbuo maah, gorngv mbuo bouh geh maengc faaux nor yie mbuox. Meih mbuo la'kuqv mi'aqv. Mbuo oix haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix haih maiv gamh nziex mienv, maiv gamh nziex hnyouv naaic daaih yiem haaix mbuox mbuo? Ging-Sou mv zeiz, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou mv zeiz. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo cingx daaih haih hiuv. Hnangv naaic mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, hiuv Ging-Sou longx nyei, mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv haaix. Mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh gauh hlo heiv, gauh hlo baamz, zeiz fai mv zeiz? Zeiz nyei oc. Zeiz loh. Zeiz haic lorqc. Yie gorngv naaic, mbuo gorngv, mbuo gorngv Ging-Sou nor maah, dongh Ging-Sou aqv. Ging-Sou mbuo hoqc, mbuo daaih hoqc Ging-Sou naaic, hoqc hiuv aengx hoqc ei, daaih longc buatc Tin-Hungh gengh beu goux jienv mbuo nor, zoux bun mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv, mbuo yaac buatc Tin-Hungh goux longx ninh laengz nyei ngaengc waac jiex daaih nyei, mbuo hoqc jienv daaih mbuo buatc hnangv naaic aqv. Liuz mbuo zinh naaic gunv zoux gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz mbuo zinh naaic mv gamh nziex Saadaan nyei gong aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh gauh hlo. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo cingx daaih haih hiuv oc. Mv maaih Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yaac mv haih hiuv. Maaih Ging-Sou mbuo doqc yaac mv bieqc hnyouv, Tin-Hungh cingx daaih aengx paaiv jienv ninh nyei gong-mienh, dongh wuov haih bieqc hnyouv, haih porv mengh bun mbuo dorh daaih longc muonc nyei, haih tengx mbuo bieqc hnyouv gauh ndo. Yaac yietv bieqc hnyouv ndo nor, mbuo ziouc jiez gorn haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux aqv. Yietv haih ei nor, mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo jienv mingh aqv. Ih hnoi mbuo zinh naaic maiv gamh nziex heiv aqv, weic zuqc mbuo buatc Ziouv Yesu gauh hlo heiv, gauh hlo baamz aqv. Gorngv mbuo maiv hiuv Ging-Sou naaic, maiv haih biaux maiv ndutv naaic. Yie gorngv zien waac, weic haaix diuc ninh mbuo hnangv naaic? Weic zuqc ninh mbuo maiv hoqc Ging-Sou, ninh mbuo yaac maiv sienx Ging-Sou nyei waac. Maiv sienx hnangv haaix nor mv sienx? Weic zuqc maiv hoqc maiv hiuv nor maah. Guaih cai hnangv, sienx fim, cai nyei sienx fim naaic, gamh nziex naaiv gamh nziex wuov nor maah, gamh nziex mienv nyei gong deix aqv. Gamh nziex baamz, gamh nziex baeqc kuv, ziex nyungc nyei. Maiv maaih sienx fim nor, mv maaih siang-sienx fim, mv maaih yiem wuov Ging-Sou daaih nyei sienx fim nor, mbuo nyei loz-sienx fim daaih maiv mingh haaix, daaih yiem wuov nyei. Yie fin-saeng yie longc wuov Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc wuov yie longc naaic. Yie jangx Ging-Sou naaic benx domh qaqv naaic. Meih gorngv gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, buih jienv, buih daaih nor gorngv bun mangc gaax. Yie hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. O, naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac nor maah. Yie nongc naaic yiemc Ging-Sou naaic benx domh qaqv aqv, benx nyei qaqv. Giduc bun yie maaih qaqv. Nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu hingh jiex mi'aqv, yie maiv zuqc gamh nziex. Hnangv yie mbuox meih mbuo ni, yie zungv zoux Tin-Hungh nyei gong duqv camv hnyangx deix dien aqv. Corc se maaih i nyungc gamh nziex nyei. Nqa'haav Tin-Hungh hoqc Ging-Sou camv jienv mingh aqv, bungx hnyouv Tin-Hungh camv jienv mingh, zinh naaic ndutv ziangh haaix ndutv yaac mv hiuv aqv. Ninh yaac mv jangx mv duqv gorngv ziangh haaix ndutv nyei. Da'zinh naaic deix jauv daaih mv maaih yie wuov hnyouv aqv. Meih mbuo fih hnangv nyei hoqc Ging-Sou zuqc hoqc ei, zuqc hoqc ei hnangv haaix nor ei, seix ei aqv maah. Hoqc liuz seix ei jienv zoux. Hnangv yie gorngv wuov dauh, wuov hnoi yie zunh doz gorngv yaac mv bei, yie njaaux Ging-Sou gorngv yie la'kuqv mi'aqv, jangx duqv daaih zuqc zunh doz norm leiz-baaix yie gorngv mbuox, gorngv wuov dauh janx-muangz ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv guon ninh nyei pou biauv wuov. Nqa'haav ninh sienx, leiz-baaix hnoi, nqa'haav ninh sienx fin-saeng gorngv deix waac ninh za'gengh guon daauh dangh daauh hnaangx nyei, se guon lungh ndorm hnangv da'nyeic aanx corc maaic nyei wuov, jangx da'nyeic saah. Nqa'haav ninh guon nzengc aqv, Tin-Hungh bun ninh maaic daaih gaux duqv fungx ninh fu'jueiv hoqc sou aengx maaih nyaanh zengc nor wuov. Jangx da'nyeic saah, sienx fim hnangv naaic, jiez gorn sienx oc, ei jienv zoux, jiez gorn buatc Tin-Hungh ceix fuqv dangv hlo jienv mingh aqv. Zunh doz leiz-baaix hnoi naaic jangx loc fouv gorngv. Leiz-baaix hnoi oc, hnoi leiz-baaix hnoi wuov. Mbuo daaih taux So^ndom Zingh nyei mienh oc. So^ndom Zingh nyei mienh hnangv haaix nor? Maaih longx nyei nyungc zeiv fai So^ndom Zingh nyei mienh aqv? Mbuo ei Ging-Sou gorngv nor maah. Gorngv buatc maaih, mbuo daaih gorngv maaih, gorngv maaih, mv gorngv maaih. Yiem Ging-Sou gorngv, ninh mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor? Buangv soux mouc fai mv gaengh buangv? Buangv mi'aqv loh. Buangv soux mouc, buangv nor Tin-Hungh maiv buov oc. Buangv mi'aqv, Tin-Hungh cingx daaih buov. Wuov muonz wuov meih mbuo maaih deix mv duqv daaih nor mv duqv mangc wuov So^ndom Zingh ninh mbuo zoux wuov baang nangh daaih. Tin-Hungh buov So^ndom Zingh bun mangc wuov, yie bungx bun mbuo mangc wuov. Yie buatc ninh mbuo zoux daaih mv baac buatc hnangv hungx oc, hnangv hungx nyei zoux bun mbuo jangx taux naaic deix jauv hiuv duqv ninh mbuo zoux daaih lorqc, mv zeiz za'gengh zien mv baac hnangv hungx nyei wuov nyungc aqv. Hnangv daaih gauh seix naaic mv baac buatc zoux bun mbuo jangx taux deix gamh nziex nyei sic oc. Deix zingh buov qui nzengc, maaih deix nziex hnangv daaih mv daaih mv gaengh bieqc daaih hoqc mv benx lorqc. Ih zanc buatc, o, yie mbuo maaih 28 laanh camv haic niaa. Hnangv nor, So^ndom Zingh mv maaih longx nyei nyungc zeiv nor, mbuo gorngv orqv haic, zoux ziex ziex nyungc waaic haic nyei sic oc. Mv zeiz waaic diqv dien, waaic haic nyei sic. So^ndom Zingh nyei mienh gong aac, zoux waaic haic nyei sic orqv haic. Haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv. Aeqv, ninh mbuo nyei zuiz buangv soux mouc aqv. Tin-Hungh cingx daaih paaiv fin-mienh daaih buonv deix norm zingh. Go^mo^laa Zingh caux So^ndom Zingh, Ging-Sou kungx gorngv So^ndom Zingh hnangv. Maiv haiz gorngv taux wuov Go^mo^laa Zingh, mv baac Tin-Hungh buov liemh Go^mo^laa Zingh yaac fiev, yaac buov oc. Ging-Sou maiv fiev taux gorngv Go^mo^laa Zingh nyei mienh aeqv, hnangv haaix nor maiv gorngv. Kungx gorngv So^ndom Zingh hnangv. Meih mbuo hnamv jiex nyei fai? Ih muonz mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax. Naaic gaax So^ndom, Go^mo^laa Zingh nyei zuiz caux So^ndom Zingh mienh nyei zuiz fih hnangv nyei fai? Fih hnangv nyei oc, mv fih hnangv mv buov lorqc. Gorngv maiv fih hnangv nor, Tin-Hungh maiv buov. Naaiv deix i norm zingh ei ninh mbuo wuov mingh mangc loz-hnoi nyei zingh fai lorz loz-hnoi nyei ga'naaiv wuov deix janx, ninh mbuo mingh mangc wetv, aeqv, buatc deix i norm zingh naaic hlo haic, hlo nyei. Liuz yaac maaih zingh laatc hlang nyei, mangc daaih liuz eix leiz samx daaih, aeqv, buov qui nzengc, mbuo mangc duqv hiuv deix nyei. Hnangv naaic, aeqv, ninh mbuo zorqv deix nie daaih seix mangc naaiv lungh ndiev nyei douz naaic, mv maaih haaix ndau nyei douz ndongc naaic henv jiex, ndongc naaic seix nyei. Aeqv, ninh mbuo seix mangc liuz, aeqv, ninh mbuo sienx gorngv mbuo Yesu mienh naaiv gorngv, sienx gorngv naaic Tin-Hungh buov, mv baac naaic ninh mbuo maiv sienx Yesu nyei janx mingh lorz buatc wuov deix, ninh mbuo gorngv naaic se wuov hleix mborqv nqaapv jaax daaih njopv douz njiec daaih buov naaic. Naaiv wuov hnoi yie gorngv bun mienh sieqv dorn muangx, ninh gorngv mv gunv hleix njopv jaax hnangv haaix nor yaac baac daaih Tin-Hungh nyei gong baac bun buov naaic. Yie gorngv bun sieqv dorn muangx, sieqv dorn gorngv hnangv haaix yaac daaih, daaih za'gengh Tin-Hungh buov, mv gunv haaix nyungc hleix nqaapv jaax yaac daaih Tin-Hungh zoux nyei gong aqv. Naaiv ninh hnangv naaic gorngv. Meih mbuo buatc hnangv nor? Meih mbuo hnangv naaic nor? Hnangv naaic lorqc, mv baac daaih Tin-Hungh buov lorqc, ninh yiem gu'nguaaic. Yie sienx gorngv maiv zeiz hleix nqaapv jaax Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv fin-mienh mingh buov oc. Naaic fin-mienh buov naaic ni. I dauh fin-mienh naaic Tin-Hungh bun mingh buov. Hleix nqaapv jaax nor mv daan buov deix norm zingh lorqc. M'buoqv ndau nor, wuov muoz yie gorngv mienh, m'buoqv ndau naaic maaih biaa norm, biaa norm maaih i norm hlo naaic, hnamv daaih dongh naaic So^ndom Zingh, Go^mo^laa Zingh, ei mbuo sienx Yesu mienh sienx nor, aengx maaih buo norm maaih faix nyei. Yiem norm horngc zaangc nor, ninh mbuo cai gorngv mbuo duqv zuqc buov fai mv zuqc nor, mv gaengh dingc nor, zuqc buov mi'aqv fai nor, mbuo hiuv duqv wuov So^aa Zingh nor, mv buov oc. Mbuo Lotv biaux mingh naaic, Tin-Hungh fin-mienh laengz buov nor. So^aa Zingh se maaih Lotv tov ni. Lotv tov cuotv daaih. Naaic mv baac benx yietc norm nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv, Lotv tov cuotv norm zingh daaih. Norm zingh mv zuqc buov guangc, mv zuqc buov oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziangh hoc zoqc gau jiex nzengc loh. Ih muonz yaac mv gaengh, meih mbuo yietc zungv oc, ih zanc maaih 29 laanh. Hnangv naaic daux gaux oc, daux gaux buonv ziangh hoc.